Burung herring raja adalah salah satu burung terbesar di dunia dengan rentang sayap mencapai 3,5 meter. Mereka memiliki tubuh yang besar dan berat, membuat mereka menjadi predator puncak di ekosistem mereka. Meskipun berukuran besar dan berat, burung herring raja adalah ahli terbang. Mereka dapat melayang di angkasa dengan anggun dan cepat. Burung herring raja mengandalkan arus udara untuk terbang. Mereka jarang mengepakkan sayapnya selama berjam-jam kecuali jika diperlukan.